po strašne dlhej dobe pri novom videu. Dneska zahráme Counter-Strike 2 s kamarádom. No tak ideme na to. 1v1. Čo dáme kompetívne? No poďme na to. Ja som zvedavý. Ideme. A potom to rage quitne, čavo, dáme. Ne, 100 lajkov, 10. Ale ty nemáme hrať Weapon prvé kolo, ty jeden. Čo? Jaj. A zatal. Také kolo, no dobre to nedopadlo, veru. Kamo. GG. Jak to dopadne, keď budeš strieľať do slepice? Ty čo? Slepica. Kamo. No, ja som musel uvariť. Hopa. Ježiška, ja som slepý. Si dobrý. Nevidíš ma. Jumpscare. Ježišmária. GG. Nejsi tam. Ja tak vidím, že ty ma dáš. Ja som to tak vedel, že ty vole vylezeš. Tak sa neboj. Nice. Ako smol zasmokoval som to fajnoval, ale tak čo už. Ježiš, kámo, ja som... nebudem hovoriť za ničo. Však toto som to... Ježiš, kámo, ty vole! Už začínam mať rage. Vôbec... Kámo! Kámo, čo sa se mnou deje? Ja som čo zabudol hrať oné? Konečne. Kámo. Masakr. Kámo, ja som... Veď, ja tak viem, že ty ma obehneš. Jak to? Ježiš, kámo, ja som pomalý jak slimák, ty kokos. Ja som šlimák. Možno. Nádych, výdych. To. Kam páči ty jeden?
Musím byť rýchlejší. Kámo! Ja som tam z toho zabít. Jak to nevedel. Kámo, dobrý si. Kámo. Jež, ja som pomalý šnek, ty kokos. Kámo, ja dúfam, že to nebude remíza, lebo ja som roztrhnú. Joj. Joj. Skap! Už. Nevidíš. Nevidíš. Ja len čakám, odkiaľ ma zabiješ. Kámo, toto, ja som sa tak ľakol. Nevidíš ma. Tam si. Oj.